Assalamu alaikum, aijja Ogostor 20 tarík, 2024, RRB Arkan News loi aiyí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Mog bagi ókkole Mondure kobza goijjé dóri hé zagat tákiya Rohingya ókkolore aró beci zani hámla gorér dé híyanolla foran basaibálla Bangladecót aiyér dé somot 30 zoinna but ekkán dhufiyóre beca beci manúic ókkol mori giyégoi. Héçe bútottu ei foijjonto sair zonor lac faiyé buli zana giyé. Goto hailla Ogostor 19 taríkor din ratiya 30 zon manúic bóriyóre but ekkán aiyér dé héçe nafot doijjat dhufi giyégoi. Héçe bútottu motro sairgúa manúic basi faijjé, bakigín mori giyégoi dé. Baiccé dé héçe bútore Foizi farar dhaktor Kamalor fua Zozol hóde híte basi asé. Kintu hítar maó mori giyégoi. Dhaktor Kamal hóde híba decót aiccíl dé obostár mazé Mog bagiye drone hámla gorí mari félaiyé. Mori giyégoi dé héçe bútore beca beci gura fuain edde maiyafuain ókkol asé. Mog bagi ókkole Ogostor 5 taríkor dinó drone hámla gorí 200or uore Rohingyare kotol goijjé, aró cóta cóti manúic ókkol zohóm fail dé asé. Mondu toónore Mog bagi ókkole kobza gorí baade toónot tákiya Rohingya ókkolore dorbodor gorí félai baade kessú manúic Darga farar IDP kemot nizai raikké. Hé IDP kemor mazé agebare manúic no táke dé ódde zol zal beci ói giyé dé híyanolla bicálu háf ókkol asé. E bicálu háfe horaiyóre dui zon Rohingyar moot óiye, héçe bútore uggúa gura fua ar uggúa 60 bosór umor óiye dé manúic. Hítara háfe hori baade ehón elac no faiyóre bice ulaiyóre dui zon maincór moot óiye dé. Decót asé dé Rohingya ókkolor uore hámla no goríballa ódde taráre basaibálla buli SACM hóde uggúa tonzime tin fiçthá asé dé ekkán elannama ekkán neelaiyé. Ogostor 5 taríkor din Mog bagi ókkole drone hámla gorí 200or uore manúic mari félaiyé dé mamela ódde, Me macór 17 taríkor dinó Busidongot beca beci manúic ókkol mari félaiyé dé ódde, házar házar gór ókkol furai di félaiyé dé híyanor baboteó hotá tuli aiccé. Uttor Arkanor mazé duniyar modot ókkol goli faribálla mamela óiye dé híyanor babote tahakik goríbar dhai ókkol goli faribálla modot gorí zaibálla hoiyé. Kintu Mog bagi tonzim ULA e insani hókukore mani zaibou dé híyan yar age wada gorí giyé dé mutabek ehón ham goríyoreyó sobut dahá foribóu buli SACM or torfóttu hoiyé. Kintu Bormát soledde adomobazi ókkolor uore honó ekkán kanuni karwai no óiye dé híyanolla zulum gorí ókkolor himmot bariyóre tará lagatar zulumore baki raikké. Ar duniyar tahakik goríbar dhai ókkol goilto saileyó hítara híyanore inkar goré. RRB Soiyod Funiyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.